Aijja 10 tarík Septembar 2021 cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar military hókumotoré félaibolla National Unity Government-e Borma agagura ekku fúañrati larái salai zaiyum. En hoiyóre Septemboror 7 taríkot elan goijjé dé yíanor babote UN ottún Bormar mamlar babote mocuwara dibolla SACM komiti baindé dé híba óite sára duniyaiye becá-becí sinta zahér gorér. Bormar mamlaré R2P rasta loiyóre fáisala gorí zaibolla SACM komitiye UN oré mocuwara diyé. Bormar mazé military poweroré hári loiyóre insánor hókoré mari gorédde, war crime, crime against humanity gorédde héndilla document 2 lak foijjonto faiyé en hoiyóre IIMM or torfóttu elan goijjé. Cína de ASEAN e Bormar mamlaré mazóttu góli fáisala gorí dibolla ham gorér hoódde iín honó kessú kamiyab noór en hoiyóre Bormar kessú síyasotoré babede murubbi ókkolé boyan gorér. Arkan State or mazé ehón Bormar military hókumote military ókkol dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol Mog bagi asé dé elakar híkka loi zadde iínoré sailé Mog bagi adde Bormar military dormiyanor mazé ar moto larái óibo dé yíanor babote Arkanor pablik ókkolé becá-becí sinta gorér. Yangon ar Sainchong buli hoiyóre town asé dé híyanot Bormar zalem militaryr gari ekkánoré bom fuçaiyóre military ókkol becá-becí maijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol, onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. National Unity Government-e Bormar military hókumotoré félaibolla Bormar agagura ekku fúañrati larái salai zaiyum en hoiyóre Septemboror 7 taríkor mazé elan goijjé dé yíanor babote UN or mazé Bormar mamlalla buliyóre mocuwara dibolla SACM komiti baindé dé híba óite sára duniyaiye becá-becí sinta gorér. Bormar mazé military poweroré hári loiyé dé 7 mac foijjonto ór. 7 macor bútore Bormar militaryye pablik ókkoloré terrorist sontoraci mamla goríyoré mari féledde, zulum gorédde, iín tin sára duniyaiye basai nolo. Sára duniyaiye basai nolodde yíanor babote SACM komitir torfóttuno becá-becí sinta zahér gorér en hoiyóre goto buidbare elannama ekkán nelaiyé. SACM komitir member Krisi Duti hóde híbaye yó National Unity Government-e elannama nelaiyé dé yíanoré añára rahám gorí, kintu sámnettún héndilla dhoóñr larái solilé pablik ókkol becá-becí moribó ar becá-becí duk faibó dé yíanor babote híbaye sinta zahér goijjé. SACM komitir member ar uggúa Marzuki Darussaman hóde híbaye yó ASEAN or torfóttun Bormar militaryr hókumotoré 4 mac foijjonto larái tíya goráibolla aros goijjé dé yían Bormar mamlaré fáisala goríbolla honó ekkán rasta no bone en hoiyóre híbaye boyan goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar militaryr hókumotoré pablik ókkoloré terrorist sontoraci mamla gorédde iín bon goríbolla buliyóre aros gorá foittó dé en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Sára duniyar torfóttun poweroré hári loiyé dé militaryr hókumote Bormar pablik ókkoloré terrorist sontoraci mamla gorédde hín tin basaibolla buliyóre becá-becí cañs ókkol fail. Kintu sára duniyaiye cañs íbaré estemal goríyoré pablik ókkoloré basai nolo en hoiyóre SACM komitir torfóttu boyan goijjé. Septemboror 14 taríkor mazé UN or konfarens solibó dé híbar mazé Bormar mamlaré fáisala goríbolla ekkán bála cañs asé, cañs yíanoré estemal gorí faron sá en hoiyóre SACM komitir torfóttu boyan goijjé. SACM komitir torfóttun UN oré Bormar mamlaré R2P rasta loiyóre ekcen loi fáisala gorí dibolla buliyóre yó aros goijjé. Bormar mazé militaryye Februaryr 1 taríkor lóti poweroré hári loiyóre baade insánor hókoré mari gorédde, war crime, crime against humanity gorédde, héndilla crimeor 2 lak foijjonto document ókkol faiyé en hoiyóre IIMM or zimmadar Nicholas Koumjian hóde híbaye boyan goijjé. Bormar mazé military poweroré hári loiyóre baade pablik ókkoloré zulum gorédde, insánor hókoré mari gorédde, crime against humanity, war crime gorédde, héndilla document ókkol becá-becí faiyé. Document ókkol iín loiyóre Bormar militaryr hókumotoré international courtor mazé tuliyóre case kúli action loi faribólla buliyóre Septemboror 13 tarikot UN or Human Rights Councilot mitin solibo de híbar mazé dokument ókkol hín pec goribo en hoiyóre Nicholas Koumjian hoóde híbaye boyan goijjé. 2011 lóti cúru goríyore Arkan State or Rohingya Musolman ókkolore Bormar zalem military hókumote genocide goredde, héndilla Bormar decór zaga bozagat hom sóingkok koum ókkolore zulum goredde, inor dokument ókkol dola goríbolla buliyore UN or Human Rights Council or torfottún IIMM buli hoiyóre dai asé de híbare bañdí diyé. Bormar mamalare mazottu goli faisala gorí dibolla buli hoiyóre Cina de ASEAN e kucíc gorér hoódde iín honó kessú kamiyab noór en hoiyóre Bormar kessú siyasotore bafe de murubbi ókkole boyan gorér. Ogostor 21 tarikor mazé Cinar ASEAN or babote zimmadar Ceng Guosheng hoóde híte Bormar mazé sófor goríyore military leader Min Aung Hlaing só military hókumotor uñsodorkar zimmadar ókkol loi dol óiyore Bormar mamalare faisala gorí dibolla kucíc goijjé en hoiyóre híte elan goijjé. Héndilla ASEAN or torfottúno special nomainda uggúa zimmadar diyóre Bormar mamalare faisala gorí dibolla ASEAN e kucíc gorér. Kintu ASEAN or torfottú nomainda hísabe zimmadar diyé de híbare aij foijjonto Bormar mazé golibolla military hókumote ejazot no de. Iínoré sailé Cina de ASEAN e Bormar mamalare faisala gorí dibolla kucíc gorér hoódde iín honó kessú kamiyab noór en hoiyóre Bormar kessú siyasotore bafe de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Arkan State or mazé ehón Mog bagi asé de elekat Bormar military hókumote military ókkol dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol beca beci aníyore dola gorédde iínoré sailé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé arek moto larái óibo de yíanor babote Arkan State ot asé de pablik ókkole beca beci sinta gorér. Arkan State or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé larái tíaiyé de 10 mac foijjonto ór. Larái tíaiyóre 10 mac foijjonto óiyore baade Arkan Army ye Arkan State or mazé bicar asar beggúlun tará goríbo. Arkan State or hókumotor zimmadar ókkol Arkan Army ye bañdíbo en hoiyóre elan goríyore baade ehón Bormar military hókumotor torfottún Arkan Army asé de elekar mazé military ókkol ar héndilla dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol beca beci loizaiyóre dola gorér. Héndilla yiánti hoddin ageyó Cottor elekat asé de Ruáingga Musolmanor farar ócoromu ókkolóre tera muggúa dhakiyóre Mog bagiye gorédde bicar iínoré kobul nogoríbolla, Mog bagi loiyóre taawun nogoríbolla, Mog bagiye hókumotor zimmadar ókkol lodde héçe nomainda ókkol nodibólla farar ócoromu ókkolóre aros goijjé. Iínoré sailé ehón Bormar military hókumote Arkan Army loiyóre ar moto larái salaibó de iínor hálot dehá zar en hoiyóre Arkan State ottún laráire study goré de murubbi ókkolé boyan gorér. Yengumor Sengcong buli hoiyóre town asé de híyanor elekat Bohu Leng adde Pakara Leng buli hoiyóre rasta asé de, rasta din híyanor matár mazé fára gurédde Bormar military gari ekkánoré gotá hailla PDF e main bom fuçaiyé. PDF e main bom fuçaiyóre military ókkol beca beci maijjé ar beca beci zohóm goijjé. Hás goríyoré military hozon moijjé, yián sóiyi goríyoré hóbor faa no za. Septemboror 7 tarikor mazé National Unity Government e Bormar military hókumotoré félaibolla Bormar decór agagura ekku fúañrati larái salai zaiyum en hoiyóre ehón Bormar decór zaga bozagat laráir fosad bari giyói. Ar héndilla Rengumor mazé fottí din oinno dinottún aró bum ókkol beca beci fuçer. Thaim ibár mazé pawaroré hári loiyé de military hókumote ze honó ekkán górot, ze honó ekkán bildingor mazé terrorist sontorasi mamela loiyóre taallukat asé de héndilla lot faile zaga híinoré hókumotor kobza gorá zaibo en hoiyóre military hókumotor torfottú elan goijjé. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolóre saito mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.